God. Nothing person go do, eh, wey go really satisfy human being. No be to start to rake o. When the matter don start, you fit wager. You dey rake. I'm a slim shady girl. I'm a slim shady. Slim girls no dey run. Can you go ta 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 for 1 hour without getting tired? When dem dey tell you say no be you fit run go police station, na dey win case, una be say na play. No be una dey rake since. Go court. Any small thing, go to court. INEC chairman, he say go to court. Even Buhari kpakpa, president of the country, he say if you know you are not satisfied, you are aggrieved, go to court. Now, you don go court, una don dey complain. Wetin dem do for una? I don tire. When they see Peter Obi petition, he petition Tinubu, he petition Shettima, he petition INEC, he petition APC. When they see the weight of petition, all of them come dey hala, "No now, it's not supposed to be so now. You are disgracing Nigeria internationally." Oga, wetin una do before? No, na disgrace am pass. I don tire. Obo obo leke. Osibi leke buke. Una dey rake go court, go court. Now court don come. All una dey say why you go go court? You dey disgrace Nigeria. You dey disgrace president elect. You dey disgrace this. Na select, na select am. Oh my God. If you wan really know who Peter Obi be, ask Chris Ngige, go give una the story. When I say Peter Obi na who una threaten say go court, he go come dey shake, dey shake like kaka. No now. Peter Obi na iron hand for court matter. Dry bone guy wey no know himself. Dry bone guy wey no know himself. Oh. When you say make we go court, we no go court. Oh. You be dry bone guy wey no know yourself. My God. See petition. Both drug matter o. Both APC matter o. Both rigging matter o. Both INEC law wey dem no follow. Everything dey inside paper. Peter Obi paper long. Even people wey dey read am, eye turn dem. Oga na tire. Oh God. When judge see Peter Obi petition, even judge put am for head. Who send this man make come court? This one don tire una. Una no fit play wayo for this one o. Oga, na una say make we go court. We don go court. No dey say we dey disgrace international. Oga, we no get wetin we dey disgrace. Na una disgrace, we wan correct am. We have gone to court. Let's meet in court. Don't tell me I am disgracing one thing. Say na one thing, one thing. You see court now, you dey complain. Let's meet in court.